No nii, hümnid kuulatud. Nagu näete, siis seal taga tribüünil juba esimesed skandeerimised toimusid. Ehk siis nagu ilmale vaadates võib öelda, et selline hullude mäng täna siin on. Kristoffer Kaasik 28, Tõnis Vihmoja 10 ja tipu ründes mitte Karl Anton Sõerde nagu eelmises mängus, vaid Ronaldo Tiisma number 77. Ja mängib Tur seal mööda vasakul äärel. Tsenderdus tuleb Frolovi suunas taas. Frolov peaga lööb ja lööb ära. Richard Aland saab küll näpud vahel, aga löök oli nii täpne ja nii raske tõrjuda Alandile, nii et 54. Minutil saab Paide lõpuks selle, mida nad on soovinud. Näete, siin Andre Frolov meeskonna kaptenina meeskonna päästjaks praegu tõusnud on. Lepik ise ka tsenderda peab. Ja lõpp! Issand jumal, kuidas Kristjan Tamme selle palli praegu endale sisse lihtsalt imeb. No sellist debüütmängu mees ilmselt Paide linnameeskonna särgis ka kõige hullemates unenägudes on näinud, aga 59. Minutil Oskar Lepik selle palli sinna värava suunas laseb. Tamme väga pikalt mõõdab ja vaatab seda ja lõpuks tõmab ikkagi endale näppudega sisse. Ja mitte kusagilt saab Pärnu Vaprus selle 1-1 viigisid kätte ja tuletame meelde, et tegemist on hooaja esimese väravaga Vapruse jaoks. Ilmselt on Paides päris palju paremaid tegevusi sellise ilmaga välja mõeldud, aga on teine olemas! Uskumatu Tõnis Vihmoja otse karistuslöögist kuskilt 40 pealt küljejoon äärest paneb selle palli ristnurk ära ja Kristjan Tamme jaoks on täiesti kohutav debüüt Paide linnameeskonna särgis. Mees ilmselt isega otsib sõnu, aga no vaadake nüüd, Tõnis Vihmoja tulistab peale. Tamme on väravast väljas ja ei jõua seda palli sinna ristulgast ära tooma enam. Aga penalti Paidel oli veel kordus siin ekraanil ja samal ajal Tomi Rahula näitab, et penalti. Valge tulistab ja mängib selgelt käega seal Rasmus Ilves. Parem käsi seal ja ette jäi ja Paide oli ideaalne võimalus viigistamiseks praegu. Magnar Vainume palli taga ja Richard Aland seal ilmselt räägib nii mõndagi praegu. Vainume lööb paremale ja Aland hüppab teisele poole ning seis on viigis. 79. Minut, 2-2. Siit on veel aega 10 minutit mõlemal meeskonnal, et see mäng enda poole kallutada. Ja tuletan meelde, et eelmisel aastal jäi siin kahel korral seis 3-2 Paidele ja nüüd kukkepall veel lendab ja küsib viga ja Tomi Rahule seda ei anna. Tomi Rahule annab hoopis mängu lõpuvile ja Paidele kindlasti pettumust valmistav 2-2 viik, aga Pärnu pikk kaotuste seeria ja ka väravateta seeria sel hooajal on läbi saanud.